Bel océan qui me vit naître, tu m'as bercé comme une mère. Et quand j'étais enfant, tu jouais avec moi comme une sœur aînée. Je t'appelle et tu viens, docile comme le coursier que j'aime. Je te nomme et tu t'agenouilles à mes pieds. Et tu m'enlèves sur ta croupe argentée. Tu bondis sur les plaines liquides. Tantôt, amant jaloux, tu me roules dans ton manteau pour cacher aux cieux ma nudité. Tantôt, amant orgueilleux, tu me portes comme une fleur superbe, comme le plus beau joyau de tes cassettes. Que me donneras-tu pour présent d'amour? Que me donneras-tu pour cadeau d'épousailles? Quelle parure chercheras-tu dans tes trésors innombrables? Je ne veux ni voile blanc, ni couronne, ni les bijoux de tout le monde. Devant moi, les yeux s'éclairent, les lèvres pâlissent. Tu tireras de ton ombre les perles dont l'éclat ressemble à celui du crépuscule. Tu me les offriras dans des coquillages de pourpre. Et elles envieront la nacre de ma gorge et de mes épaules. Elles effaceront la clarté de ma chair. Tu feras sortir de tes gouffres sombres les coraux grands comme des arbres et couronnés d'algues comme la forêt l'est de feuillage. Ils sont moins rouges que ma bouche, moins roses que mes ongles polis. Et les poissons de tes profondeurs, les poissons aux couleurs d'opale changeantes comme tes os, tu les jetteras sur mon passage. Mes yeux sont plus brillants que leurs écailles, plus capricieux que la lumière sur les vagues. Alors, tu me donneras les richesses des vaisseaux naufragés qui dorment dans tes repères. Tous les trésors que tu as gardés comme un avare et qui jamais ne devaient reparaître. Pourquoi sur les récifs as-tu brisé tant de nefs richement peintes? Pourquoi as-tu meurtri tant de matelots? Pour qui as-tu semé d'épaves les grèves désertes? J'aurais tous les biens que portaient les galions étrangers. J'aurais tout ce qui coûta tant de vies d'hommes, tant de larmes d'épouses et de mères. Mais mon désir est immense comme toi, bel océan, mon ami.